nya manq-anr pawr paq taq-ir-awq. Baqmaf darlaev paw tsuif le aer-aq gaq ir-aq le. Aer, bajawr nga, bajawr nga. Daeqnaeq gar jawr-aq. Awr, ngar ngeur bajawr nga lawr. Nya aqbur miqdaf bajawr geuf ma, haeqdzawq miqdaf tsanr ma. Aer, khoer nar maqpar geuf nya paq-aer dawr. Aqmaer ter ya ja tsaq nga ma-iq, dawrnyi ngaq gharduq nmr ngar miqba geuf laer noeqtaq-iq, miqba yawba nga le. Mr-ir nae mawf ler nya-aer ngaq bae tae. Nawr tiqjeq maqngaer-a lor mr shawq. Aer, aqgar jeq par ngaer-eu dawq. Ngar beuq, aqbur gha laer beuq. Mr yawf lawqmawr ya haer laer tiqjeq maqnoeq ngar beuq. Ngaq nae aer-aq ngaer nga. Nawq mae pyawq-awr bae arcuiv mawq haw maqni oe nga. Nawq sheuq hawmawr maqlaq mr shawq. Sheuq tov lor ngawr-awq nae miqba mawf laer mawf mir-a lor. Aqdov, khoer nga laer-aq. Aqcawq-aq aqbur deuq mawflar gar khoer-aq, mae pyawq hawr nae mawflar maqngeur mae dov. Nuima dov, nuima, nuima. Ngaq par maeq peuq nga siq, khoer nawq tuv ghae meuq-aq. Heughaq aqdov deuq tov paq-aer ler mae. Yawqha yawqha maqhaw ni iqnan ya nawq-anr keuv-ar nga. Aernyir-a dov, miqba nawr bi geuf ma dov le. Tov nar dzawq, miqdaf tsanr. Aqghoer, dzaqjoer taq loq nga, ardov pov-ir ba oe nga miqba-awr. Mircif yufkhav daev muiq maqlor. Mircif ngar nawq-anr keuv maqkeuv-iq siq dov-aq. Nawr-aq marmar dir-awr nae yufma ma gar-anr khawf tiqkawv lof durler tsaqler laer mae. Tov maer guiqlanq bihuiq ma ardov bae maqkeuv. Ardir nyaf jawr laer aqda maqsiq nya dzeur maeq lor. Haer, aqyawfnyaf khawf siqnya ma-aer nae khoerngae banae-euq arnyaf ngaeqcawq nymq-a laer. Aqyawfnyaf khawf tiqjeq maqaer-aq huiqlar-euq mirnae. Tov nar nawr khawf ni-aq kar nar yaq laer taqbi dawq naeqlaf. Iqnan taef khawf ni-aq nawq-anr gaq laer mir-a. Ba gar darlae tsuif-ir ma, tiqmyav taef maqdzaq lof nga. Aqnyir miqpaer-awr, aqnyir-awq nyiq jawrlav yaq dovle nga. Ngar-aq nyiq arkhof nyiq tser khof jeq-aer jawr-eu, ngar-aq tawq maqbaw-a siq lawr. Ngaq nae yaqkhaq taq ma. Jawrlav yawhuir maqaer, ardov yawqghaq yawqdzeur mae lawr. Ngaq nae dzeur ngaeqcawq lar-iq aryamq smr tsaev taef. Aqsur-a aer-a, ardov tiq ghaq maqjawr gar. Uqmir bala-awq nyiq bi kanqhuiq peuq ma ardov-aq. Ghaq-ar ghaq-ar, uqmir bala aer keuv aer keuv-aer maqya aer-a, ngar maqdan lar-aq siq laer aernar. Aqjeq-a lawqsar-awq. Aqjeq janrle nawr gardeuq bae. Aqcawq muiq bo le laf. Aqjeq aqli ngaq nawr beu arkar ka nawq nawq nawr-aer. Ba yarsaq bae yaqteq cirhaq taeq-ir nmr. Ngaq jir nar, arkar ka nawq nawq le maqngeur. Nyir paeq jawrgar le ma lawr. Guiqlanq ma de ngaq-aer cawba laer oe-euq, nawq nae bi cawba tiqjeq maqjav. Yawqhar yawqha maeq cawba-awq. Aqdov nar ngar darlae tsuif naeq-ar de. Ur, nawr pyaeqnymr ceuv nae dzaq-ir-awq. Nawr pyaeqnymr tiqjeq ja maqjav-aer maqngeur laf-eu. Yamae. Ghofle jaq-aer bif-eu saqjir sanqpov nyiq jaeq jav siq maqdzaq jir-a siq. Teu nyiq jaev taef-aer sar jaqlof-a aer nga teu. Ngaq nae maqbanq gha le-awq ghaq. Aqnymr aqcawq noeqbanq jir nga. Aqjeq keuvle khawf nawq irsaq irkov ghae gar maqmr jaq le nga. Yawflar paq-aer sher. Mar-iq lawqsar-awq lawqsar. Yawr yawqha maqdov nya nya siq-a aer teu, irsaq irkov laer-awq nyi. Aqcawq nyi teu nar tae nga kav jawrjawf taq nae jawr nya nya nawr teu. Ghofler-awq ler, yaduq-awq duq ler-awq ngar nawr-aq. Mar-iq hir, par-aer nar khoer yawqjawr par jawr nga siq. Sar sar ngar-awq sar sar. Aqghoer-or, ghofdzaq-awq. Ghofdzaq-awq. Ghofdzaq. Jeq-a lawqsar-awq, aqjeq parlof lar laq nar. Aqghoer nar har maeq lof-aer iqnan, aqbur miqdaq deuq darlae shar gar, sharhur sharhur ngaeqcanq canr canr pae-awr tiq ghaq-iq mae haw maqcawq lar laer ghoe-awr jeq jawr paq nga. Awr, tiqjeq mq, aqghoer heumyav ni daefle-eu zaqyo li teu miqzaq maqsheuq ni shir-eu tiq ghaq ma. Nawr ghae miqzaq maqsheuq ni shir-eu laer aqghoer miqdzaq. Aqduimaf pu-eu aqbur miqdaq deuq maqmawf lar nga laer, maqya lar nga laer jeq. Khoer-aq, arnyaf-euq yawghaer arjeq siqnya dzeur nae khoerlof ghae jeq nya. Yawqgar yawq yawqpu yawq-anr ghaq-aer taef-a. Yawmuir laeqhmq nawr nishawq aqghoer nae ir ma. Laer miqtsoeq yawoer ngar maqjav gar aqjox dm nae ir nmr ghoe heu laeq sher. Maeqtsoeq garkawv aqjeq noeqshaq nawq aqghoer ir nae nyar-eu jeq nan, laftiv paerkhanq lafluf kharngeur jir bi laer bishaef ni bi le ma. Yawqkawv lof le ma. Aqghoer byanbyan cawba naeq nya garkawv kawv nar jeq noeqshaq-awq ma. Nawr ngaq-awr sar-awq. Tiqshawq baqdanae, uqshoe baq aqli nae bijav-euq. Nuitsaev beu laer nga. Lawqsar-or, tov maqgeu nya. Maeqtsoeq dm aqjox dm nae jawr-eu tov-aq. Yawlaeq daef lar. Or, zaq-or, zaq-or, zaq-or. Ha uqdzanq dzanq jawr laer-aq, aqjox dzanq jawr laer lawqsar-awq tov-aq. Maqngeur nga, maqngeur nga, tov dzanq maqpar ngeur ghaq. Maqngeur nga, heu dawqtawvluf maqngeur nga. Aqsur aqdzan nga jir tanqpov tanqlaf-aer tov-aq. Mrmyawf khoerlof geuf-eu heu-aq, khoerlof geuf-eu nae le ma cawq uir saef laf nga lawq. Haeq heu, zanqbof danq pyaef laer gordmr. Nanrkhanq paw ya jar nanrkhanq paw. Khoer jar nanrkhanq paw heu ciq ba uqdur ciq anr. Mrmyawf heu-aq yawf-awr pov nya maqngeur beu heu ngaq da nae taqtaq-euq mr mirnae maqngeur nawr-aq nawr yageuf nar laq. Aqcawq pur ler-aq, mrmyawf yawmuiq muiq-aer, heu heulof-aer paw bi ler nae, heulof yageuf-a. Heugar heugeuf taq heu-aq heudeuq-aq, lafbaeq heu-aq lawr, naqcoe laer kur nmr lawr-iq. Naeq her ngar shar-euq, lawrdan, heu-aq, yaeqsawq, lafduq heu paw tae maqduq ni paw duq-anr lawr. Paw duq-anr, paw duq-anr. Paw duq-anr. Heulof ghae nae ler maqngeur nar, aqcawq bur nuima maqtsaev-a beu. Heulof ghae geuf le nae, heulof ghae shaef le nar, aqcawq bur nuima tsaev-awq le beu nae ngar shar-euq tiqpov saer nanr. Or, jeq jaqkhar maqza ngar pov-aq. Nanrma, heu mqciq le nga laer ma lawr. Le ma laer. Irkanr paftaq ma. Gawrle nae tsanr nae le taef-a.